Chiquitos, ¿me escuchan? Buenas tardes, Miss. Buenas tardes. ¿Logran escucharme? Sí, Miss. Buenas tardes, un placer hablar con ustedes, compartir con ustedes esta tarde. Le habla la Miss Roseliana. Hola, Miss. Hola, Miss. Un placer Miss, compartir ¿ahora sí con me ustedes. escucha? Sí, ahora sí los estoy escuchando. Discúlpenme. Por favor, necesito que se presenten, porque no sé si el nombre que aparece allí en la pantalla es el de ustedes o el de su papá, el de su mamá, el de su hermanita. ¿Sí? Miss, yo soy Darien. ¿Quién? El que tiene el perrito es Darien. Sí, Miss. Perfecto. ¿Quién más se presenta que no tenga el nombre suyo en la pantalla? Briana, ¿ese es tu nombre, Briana? Sí, Miss. Un placer, mi niña, te habla la Miss Roseliana Herrera. Christopher, ¿ese es tu nombre? Sí. Mucho gusto, mi chiquito. Danilo Reyes, ¿ese es tu nombre? Sí. Sí, un gusto, chiquito. Te habla la Miss Roseliana. Bien, cuéntame qué han avanzado con respecto a la primera respuesta. ¿Qué colocaron sobre los ejemplos? Dígame, dígame. ¿Qué alimentos colocaron que son transgénicos? Miss, voy al baño un rato. ¿Qué colocaste tú, Matías? En la respuesta 1 coloqué la soya y la avena. Muy bien, perfecto. Darien, ¿qué colocaste tú en la respuesta 1? Miss, ¿puedo ir al baño un rato? Sí, vaya. Okay. Brócoli, Darien, ¿qué colocaste tú? ¿Qué respuesta colocaste tú? pepino, tomate, huevo. Muy bien, muy bien, muy bien. Briana, ¿qué colocaste tú? Miss, yo puse avena y soya. Muy bien, excelente, chiquitos. Misael, ¿qué colocaste tú? No sé si ese es el nombre tuyo, Misael. Sí, Miss. ¿Qué colocaste tú, Sí, chiquito? Miss. ¿Qué colocaste? Avena y tomate, Miss. Avena y tomate. Muy bien. Entonces vamos a avanzar con la pregunta número 2. Voy a compartir la pantalla para la ficha. ¿Logran ver la ficha, chicos? La número 2 indica relaciona según corresponde. ¿Sí? Sí, chiquitos, ¿me están escuchando? Sí, Miss. Bueno, en la columna que tienen Sí, del lado Miss. y dice atún y leche.
La segunda opción, que es la B, dice sal y agua. La tercera opción, que es la C, dice avena. Y la opción D es lechuga y tomate. En la columna del lado derecho tienen unos números. En el número 1 dice alimentos de origen vegetal. En el número 2, alimentos de origen mineral. En el número 3, alimentos de origen Eso dice que estás compartiendo pantalla, Estoy compartiendo pantalla, sí. pero demora demasiado. ¿Todavía no aparece? No puedo ver. Ok, esperen un no momento. nada. Esperen un momento que carguen. Perdonen, no sabía. Aún me aparece esto. Claramente yo he empezado la función de compartir las pantallas. ¿Todavía no aparece la ficha? No, Ok, para mí no. Ok, ya va. Déjame ver un momentico. No, pero a mí sí puedes ver que estoy pintando la pantalla, porque a mí solamente me aparece esa opción. Ahí está, ya me... ¿Ya les aparece? Ok, perfecto. Perfecto. Seguimos con la explicación entonces. Sí, ya apareció. Entonces van a colocar en su cuaderno respuesta número 2. Respuesta número 2. Ya está, ya puse respuesta número 2. Yo no puse la 1 Ok. porque no sabía qué poner. ¿Quién me está hablando que me indicó que no sabía qué colocar en la 1? ¿Yo quién? Dígame el nombre porque no lo veo en la pantalla. Porque es que no puse nada. Miss, ¿Pero quién es? Miss, ¿Quién me habla? aquí te equivocaste. Acá arriba, donde dice escribe, ahí te equivocaste en un lado. Ahí dice Sí, escríbele. dice escríbele. Muy bien, sí. Ahí hubo un error. Perdónenme. En la parte número, ¿quién me está indicando que no pudo responder la respuesta, la pregunta número 1? Yo no respondí la respuesta número 1 porque Pero ¿quién me habla? Dígame su nombre. ¿Quién es? Christopher. Sí. Christopher, recuerda que los alimentos transgénicos son aquellos que tienen una alteración genética. La Miss le dio varios ejemplos, puede ser el maíz, el tomate, soya, la avena. Miss, Chiquitos, escuchen. La pregunta número 2, Christopher, si quieres deja un espacio, eso lo hacemos de último, vamos a avanzar a la número 2, yo te ayudo con esa respuesta 1, deja un espacio y coloca respuesta 2, ¿sí? Vamos a avanzar con la respuesta 2, Christopher. Ya. Chiquitos, en la columna del lado izquierdo, ¿sabe que dicen atún? La opción A, opción B, opción C, en la otra dice 1, 2 y 3. Unan cuáles son los alimentos que provienen de los vegetales, que son de origen vegetal. Los escucho. El atún y la leche, ¿con quién va? Muy bien. Atún y leche. Muy bien. La sal y el agua. origen mineral. Origen y Perfecto. mineral, Miss. Bueno, en ¿La origen avena? mineral. La avena. La avena va con La avena va alimentos con alimentos de transgénicos. origen, Muy alimentos de bien. origen vegetal. ¿Y la lechuga y tomate? Va alimentos Vegetal. de origen vegetal. Muy La avena bien. con De alimentos origen vegetal. transgénicos. Son todos unos chicos muy inteligentes, muy aplicados. Les felicito. ¿Qué van a colocar en su cuaderno? No van a hacer los recuadros ni las columnas. Simplemente van a colocar la letra y al ladito el número que corresponde. ¿Me expliqué? Ejemplo, atún y leche, que es la letra A. Origen animal. Origen animal. Bueno, ejemplo, ¿cómo lo van a colocar en su cuaderno? Atún y leche, que es la A,
al ladito van a colocar el número 2, A y 2. Así lo van a colocar en su cuaderno, ¿sí? Respuesta número 2, ejemplo, la letra A va con el número 2. Así lo van a colocar en su cuaderno. ¿Me expliqué? Los escucho. ¿Me puede ayudar en la pregunta 3? Yo te ayudo, mi amor. ¿Cuál es tu nombre? Porque allí colocan Manucita Noa. ¿Ese es tu nombre? Noa, ¿ese es tu nombre? Necesito que me... Darien. No, Miss. ¿Es Darien? Sí. Danilo Reyes sí está en su salón, porque no sé, hubo una confusión aquí. ¿Quién más necesita ayuda? Por favor, ya completaron la parte 2. Misael, ¿cómo vas? Sí la están colocando en su cuaderno, opción A, con el número 3. Sal y agua, ¿con qué número va? B y 2. Ok, sal y agua es B y 2. Así lo van a anotar en su cuaderno, chiquitos. No, sal y agua no es así, sí es origen mineral. Pensaba que lo estaban colocando en animal. Perfecto. ¿La avena va con qué? Perfecto, con transgénico. ¿Quién está? Christopher. Muy bien, Christopher. Lechuga y tomate, perfecto, con origen vegetal. Muy bien, Christopher. Muy bien, perfecto, perfecto. Excelente, chiquitos. Vamos a avanzar. ¿Ya culminaron la respuesta número 2 para avanzar a la pregunta número 3? Los escucho. Yo ya coloqué todo. Vamos a deshacer esas flechitas que colocaron allí para que no se vean, no, para que podamos visualizar la pregunta número 3, por ¿Quieres que favor. sea un chiquito? Eso. Vale. Mam, ¿para qué sirve el...? Me dice que no puedes borrar mis leches, te lo tendrás que borrar. Ya lo voy a borrar, yo lo borro. Se puede borrar. Yo lo voy borrando mientras ustedes van haciendo la pregunta número 3. Dice, escriba los alimentos por su naturaleza y coloca ejemplos. ¿Cuáles son los alimentos que provienen de la naturaleza y colocar ejemplos? ¿Me escuchan? ¿Cuáles son los alimentos que provienen de la naturaleza y colocar sus ejemplos? Díganme ejemplos, por favor. Avanza. Díganme, los escucho. ¿Cuáles son los alimentos que provienen de la naturaleza? Misael, te Origen escucho. animal, origen vegetal, origen mineral. Muy bien, muy bien. Christopher, ¿cuál es la clasificación de los alimentos según su naturaleza? Se va a bañar. Dígame. Claro, te voy a comprando la pescado ya. Matías, dime cuál es la clasificación de los Los alimentos según su alimentos, naturaleza. origen animal, origen vegetal y origen mineral. Muy bien, Daria, Eso, muy bien. Dime, Sí, Matías. Porque ya no estás tengo atento. Que si la estuvieras atento, no verduras pudiera, y pero no. las verduras. Quedar mal con tu ruido. ¿A quién le falta la número 3? ¿Ya la concluyeron todos? Está muy Y las fácil, ¿verdad? verduras y las frutas, diré, porque ya me había olvidado de mi otra cosa que iba a decir, pero Briana, ¿ya hiciste la respuesta número 3? Diana. Chiquitos, respóndame, por favor, para saber que están allí. ¿Cómo está Briana, Matías? ¿Ya culminaron la respuesta número 3? Darien. No,
Yo no me hice no. ¿Y qué, cuál es? Escribe los alimentos por su naturaleza y coloca ejemplos. Origen animal, vegetal y mineral. O sea, pongo dos puntitos y ahí. Recuerda que los alimentos según su Pongo dos puntitos naturaleza y yo son escribo animal, Origen animal, un puntito vegetal y pone dos y ejemplos. mineral. ¿Cómo van, chiquito? Misael, ¿ya hiciste la respuesta número 3? Verduras y frutas. Origen. El pollo, la carne, Perfecto. Ay, o la coma. mantequilla. Danilo, ¿cómo vas? Pollo con mantequilla. Ya sé. Ya sabes si no respondes. ¿Cómo vas? Chiquitos, ¿cómo van? Mi, ya completé la 3. Sí, ya está, ya terminé. ¿De qué se trata la 3? Estoy, la 4. La voy a resolver la 4. Dígame, que no le escucho. ¿De qué trata la qué? Sí, ya terminé la 3. ¿De Ahora qué voy a se resolver trata la la 4. 3? Vladimir, discúlpame, no había aceptado tu solicitud, no había visto que no habías ingresado. Si estás atrasado en la ficha, me indicas para ir trabajando contigo, ¿sí? Soy Briana. No, es que me aparece un Vladimir, no sé quién es. Yo sé que está Briana, no, creo que es la Solo misma foto. que mi papá, que mi mamá, que mi papá entra con reunión por acá y siempre se queda su nombre y siempre tengo que cambiar. Ah, ok, gracias por la aclaración, Briana. Ok, si ya terminaron la pregunta número 3, vamos a avanzar entonces a la 4. ¿Qué indica la número 4? Realiza un cuadro y señala las similitudes entre tú y tus padres. Ejemplo, vamos a suponer que Briana tiene los ojos color marrón igual que su madre. Entonces va a colocar ojos color marrón donde dice mamá. ¿Me expliqué? ¿Sí? Los escucho, por favor. Entonces vamos a otro ejemplo. repetir? Vamos a suponer que Matías tiene el cabello color negro igual que su papá. Entonces va a colocar cabello color negro. ¿Sí? Van a buscar esas características, ya sea de color de cabello, del color de ojos, del color Entonces, de la si piel. alguien tiene pelo negro, igual que su papá, entonces ponemos pelo negro donde dice papá. Cabello negro. Sí, así van a colocarlo. ¿Qué característica? Ojo, color de ojos, color de cabello, si el cabello es liso o es rulos, color de la piel. Mamá, vamos a colocar aquí. ¿Están viendo lo que acabo de escribir? ¿Cómo van, chiquitos? ¿Me escuchan? Háblenme, Matías, Rafael. Ya acabé. Christopher, ¿cómo vas, Christopher? Bien. Bien. En lo que culmines esa me indicas para ayudarte con la respuesta número 1, Christopher. Danilo,
¿Cómo vas con el avance del repaso? Danilo, te habla la Miss Roseliana. ¿Cómo vas? ¿Cómo vas colocando las similitudes con tu mami y con tu papi? ¿Cómo van, chiquitos? Cuando termine me avisan, por favor. Christopher, me avisas para ayudarte con la respuesta número 1. Eso. ¿Ya colocaste, Christopher? ¿Ya terminaste? Sí. Un dedito, me colocan un dedito arriba, así, el pulgar, los que ya terminaron todas las fichas. Misael, ¿ya terminaste? Misael, la ficha que hicimos la vez pasada de la planta que rellenamos con arvejas y lentejas, ¿tú la subiste al Classroom? Sí. No, todavía no. Tienes que subirla. Tienes que solamente 2 estudiantes habían subido esa ficha. Yo ya subí. Recuerda que esa, Este día lo vi. esa va a ser su calificación de proyecto, así que deben subirla. Recuerden, indica. ¿Cómo van? Chiquitos. Esta Miss. ¿Listo? Sí, Miss. Pulgada arriba. Pulgar arriba, los que ya terminaron, ¿sí? Así sabré que ya terminaron. Ya sé que Matías culminó, que Misael culminó. ¿Quién más? Christopher, ¿ya terminaste? Chévere, ya vi tu pulgar. Darien, ya terminaste la ficha, las preguntas, perdón. Miss, Dime. voy a salir, voy a entrar por el laptop. Perfecto, perfecto, yo te acepto. Briana, ¿ya terminaste la última pregunta? Miss, estoy haciendo. Perfecto, te espero. Perfecto, chiquita, te espero. Miss, terminé. Muy bien, entonces están bien preparados con respecto al examen bimestral que es la próxima semana. ¿Sí? Ya saben entonces cuál es el origen de los alimentos según su naturaleza, que puede ser vegetal. ¿Cómo se están subiendo? ¿Qué le pasó a esto? Que los alimentos transgénicos son aquellos que tienen alguna alteración genética, algún cambio en su estructura genética, ya sea para mejorar su tamaño, para mejorar su producción, y hay otros alimentos más. Okay. ¿Quiénes fueron los chiquitos? Porque la Miss María me dijo que solamente 2 estudiantes subieron a la actividad. No me dijo quiénes fueron, pero solo me indicó que fueron 2. ¿Quiénes? Matías, ¿tú fuiste uno? ¿Miss? ¿Tú fuiste uno de los que subió la actividad de que realizamos el lunes? ¿Actividad aparte de Matías? ¿Miss?
Miss, Christopher, dime, Christopher, ¿tú subiste la actividad de la planta al Classroom? Miss, ayer le he subido con el nombre Matías Vargas en el chat, El correo en de... el correo de mi mamá. Y Aníbal Fernández. Miss, Dime, Darian. en el bloque 3 debemos de hacer los cuadraditos y completar. Falta la última pregunta, que es la pregunta número 5. Ya las voy a bajar. Miss, y el bloque, ¿El cuál? El número 4 me el estás bloque diciendo, Darian. 3, el bloque número 3. Ah, no, ese es el nombre de la pregunta. Eso no es que tienes que hacer algo tú. Es el nombre de la pregunta. O sea, es la parte número 2 de la ficha. Eso es lo que quiere decir. ¿Eso lo debemos de copiar y resolver? No. La pregunta que deberías resolver es la número 4, ¿sí? ¿Qué te sale? Perfecto, vamos a avanzar a la última pregunta, que es la número 5. La parte 3 es este mapa que ustedes deben completar. Miss, eso lo tenemos que imprimir. ¿Eso lo tenemos que imprimir el mapa? No. Si lo pueden imprimir, sí. No es necesario. Si no, lo copian. Ok, Miss, que tengo impreso, ¿no? Así que Si lo pueden pueden imprimir, los que tengan para imprimir el mapa, lo imprimen. Los que no tienen para imprimir, entonces lo copian, por favor. Por lo que ven, es un mapa el cual deben completar. Ejemplo. Me indica, los alimentos según su origen son vegetal, animal, ¿y cuál me faltaría? Vegetal. Mineral. Mineral. Muy bien, ya lo voy a anotar. ¿Quiénes van a imprimir el mapa o quiénes lo van a copiar? Yo estoy en el mapa. Voy a imprimir. Yo voy a imprimir. Yo sí tengo por imprimir. La mayoría lo va a imprimir. El mío ya está impreso. Presta atención, Matías. Ok, vamos a ir anotando entonces. Voy trabajando con ustedes. Miss, su cámara se le ve que se ha congelado. Ah, es que creo que es el internet que está fallando un poco. Pero sí me escuchan, ¿no? Atento, por favor. Yo la escuché. Que voy a colocar mineral. ¿Se ve la ficha, chicos? Según su función nutricional, ¿cómo se clasifican los alimentos? Miss, ¿qué ha pasado? ¿Se ve lo que coloqué? Me explota la cabeza. Según su función nutricional, ¿cómo se clasifican los alimentos?
Constructores energéticos y protectores. Otra vez en energéticos. Constructores energéticos y protectores. Muy bien. En cada casilla, ¿qué voy a colocar en esta casilla? En la primera del lado izquierdo, ¿qué debería colocar allí? Ahí pones constructores Energéticos y y una palabra que iba constructores ahí. solo Constructores. Mira la pantalla, acá que miras. nada. ¿En serio? En la segunda, ¿qué debería colocar? Energético. Energéticos. Y en la última, La última, protectores. muy bien, chicos. A mí Protectores o reguladores. me quedan 1 minuto y medio. Se me va a cerrar y lo voy a abrir, si pueden, 5 minutos más o 10 minutos más para finalizar. ¿Les parece? En la siguiente. Ok, Miss. Ok, en el medio va energéticos, ¿no? Mis ahí, así. Ahí, es que va. Ahí va. Mis, ¿de quién es sonido? Y en el último van protectores o reguladores. Es protectores, mis protectores. Protectores. Muy bien, excelente. Los constructores que contienen. Carne. Los protectores tienen vitaminas Se y dividen en minerales.